Abantamba kuguruska. Maraba bengi omanchu murigiriria ngunande n'entunda yende ngo kwarigania ime ya Vuna TV nkumanyina rari yakorakanije kurwase cingongo inye cinse maiga yici kamera muruke Thomas Mbona nchukunduka Margaret Mukwatu guchaka kurwase orogongoro agusi abarabiki amagi ya Jubilee kurwase orogongoro bakora n'umunyakero Peter Akanga nigo batogire gitambukiro kyogochoro kwayo yukabiro muwaziri mukuru Dr. Fred Matiang'i Ocha kurukia ebendera yekiamekio suguchukulia ekirugo ky'uburayibwense busobo cholyo bonena somoka bwitire 2022 okwane kirekia baraya bo nigo baruru kubule gucia somogusi kumusira Matiang'i chinga kibogo barireire yugo chukwene kibuna nkuri kibore gisaku ky'umugusi asobonge gosose kiamekio Abore mwasega asietu ajakire momunyoke marakabire ekenege sigia akire ande tuwairwe bisina bakenya toje tumebuya muna mugusi to baiso ko tuguta ibageri akaneli bagali abena lia akire na ende trocho manenga bone kerege ngo ikaransa to ge ikaransa usiye ito yarabire kenya ito yarabire ekwere inere ganga tubwate ego karo to ikere kabire na twarora sto ikire bona to ko chikoringe chisati emekono toira neka tokore gasi yaito yoko popularize chama ya Jubilee Party nkwera ndebo machoge ne chinguru cyane cyonsi nkonye party toros office na ande tote yabantu astoko genda gochi bona talinga kiyo korara bona nga kitu abokire totayido gotabobora ense yonsi emanya ngaitoko genda gochi igabantu baito moto bwatese na ande togendamo muno mogusi igo atageta okora machoge chache ebe bedroom ya Jubilee Party inere gasingo chokara bana segusi na baraibare ase birogo baburi gwikirania magendro ase chinsemo au okuno kuburi kugatia baraikuru ase orogongoro agusi au baichanire gotongoro kugwikirania kwa magendro ase chinsemo au no mulikito an barongo utumanying'aniyo asobwikirano Rase serikali mbabwenerete koenekia Nyatieko yanyorira magenderero ayo na mang'ana yoyomerereta amate ekerogo kyobo MCA ase wodi ya Nyatieko Daniel Ongoto oyo ichanire encheremero berio yechipara na mache egatie yende ekogendiwa ase wodi eyo Bono Nyatieko ase performance yejira ebyo korogere very low epare ko ribite ya tugurwa amatoka tugurwa bunyansi cyo mucyari polisi bwa tugurwa epare ya etiwe kera gitayiga yatigara abana bari bakwe ukibasha ringa gende sukuru ukibasha cyane baje kogenda abanyura gende gakora nigo boigo abaganiri abarayi kubwaterana kubasemya bagusi babwate bibande n'ekikura obosyo bw'obochoryo bonene bole bosyo banyura nembe
igendekerana kimatiangia ukwana batamena ki omuochi buri bwo konya kumena na abantu Kenya ebitakire okora ki kwera. Leaders must come together, they must be united to make sure people have taken ID cards and the people have registered as voters. Chinga kiechio oyo koligie kerogo kyobo governor ime county ya Nyamira engineer James Kemoni nigai chanire boigo hasekeria goteba buna no bongora asemeroberio ya magenderero Nyamira asebwango iga enkayo mo governor bwe county eyo yasaganwa kobwatekana nogo kagerwa igoro yobo kurumi hamo nobo tumekyo bobe bwa bisi nabo obsakurwa sekyombe gyokorwa nyobo kurumi kia EACC. Wengi wamesema wanahitaji mimi nisimame ugavana. Kwa kweli mimi sisemi ati sisimame ugavana. It's true, I'm one of the senior civil servants in this country. I've had an opportunity ya kufanya kazi kila sehemu ya Kenya. Nimechangia maendeleo mingi kwa kupitia ofisi yangu. Kama Wanyamira wameona naweza fanya kazi nao, mimi niko tayari kufanya kazi nao. And I think I will deliver and I will do a better job than some of the people tunaona wanafanya kazi. Ripoti ya Radio Vuna inche Ana Barongo. Ibara se serikali mbabwenerete koenekya Nyatieko yanyorira magenderero ayo na mang'ana yoyo tugusuka mutwe no Reverend we kanisa ya Bethel PAG Reverend Justus Mbugo otogire gitambo kuregicha kanisa gochamo na kobera inse yiri abulirimo okwanekerekyo Reverend Mbugo otebire ekirenge kenegicha kanisa no kurandi injili chingaki agikire bali bakwambirira gitambo kirekese kiri atebire nigo babwate ekirenga kirekebe. Mimi kwa lengo langu kabisa ningeonelea hiyo sio mbaya, kwa sababu yale ambayo tunahitaji ni Ukristo, kwa sababu kama sisi tunamwabudu Bwana wetu Yesu Kristo na sisi tuko kwa umoja, kwa umoja hakuna shida, kwa sababu sisi zote ni wana wa Mungu. Sisi zote tunamtumainia Yesu Kristo. Sisi sio Waislamu. Waislamu kama wanajipanga wakuwe na yako, hiyo si yao, sio mbaya. Lakini sisi kama Wakristo tukicha pamoja, mimi naona itakuwa vizuri. The reason why wengine wetu wanakataa hawataki hiyo ni vile wameona lengo ya kwamba mambo sisi atushirikiani atufanyi vitu pamoja. Wengine wametegemea fedha zaidi, wanapata kulingana na njia zao tofauti hapa na pale. Lakini sisi kangali yetu kabisa, kama mimi mwenyewe ningeonelea tukue pamoja, kwa sababu kama ni Pentecostal, PAG, iwe na Baptist, iwe Church of God, COG, we come together in one umbrella. Kwa madina na nchiro mwanchumo rire tanda sumuti mukoro mwenye tobaisa guskokorwa ase TV yao TV nambe yemo na mangi tukwarira ni dukuroiga Vuna TV. Ayo no moteri gosomwa na kwaya na indoganite kwimanyigoro ya matera na mariogi au asoboteri bono tarire YouTube channel ya APN Live TV eri kwimanyigoro ya live concerts, solo artists, worship sessions, arranged choir performances, instrumental na vocal bands bunenchira ya moyo ko musasimo monene domwada chiseti pisia abantu bagotera chitabwati instrumentals kokorande music consultancy ekwaya yao osaya buno materia onde bwensi asora atoke okamotoke nyasaye inchwe twakere namba esi misolo 729 46 55 94 tena kama togo semania na kolige linga na kura nyango ba okogendeke wa kende asoko motoke nyasaye enamba yenne linga ngokora tore audio production ni minetinga mwarosi ya matera abere tayari ntuna butogoja tobakonye oja bwata na konya betabe ekiwango keigoro keragende chiro nane weta ni abu kwa visual production for story videos chechi kwaya chia solo artists erinde banyara ko bago boikera abantu abange aso mutanda ikiagera ono mutanda otobekire twabeire
ekinyore kemo asense ngima igombi yamono sana karibu asa koroserwa matera karibu asa okora consultation na into tujaga batokonyana karibu asa visual and audio production ya saba seni kuyamono sana bono soaso mutandao YouTube o subscribe weruwe somia mange ase channel yetu na kuimanyia inyora APN Live TV, real voices, real worship, live music matters. Karibu sana na ndo mwanchumu digile kiwagendrete kukumanya kurwega Vuna TV tugusika mutwe mwegeli babone bamanya bantu kurase account ya Kise Thompson Osoro urukuburi gochase wizara yetisemi kwa ina numuri mwekiranu na moneguro ya masomo ACBE ukoni kireki Osoro urukuburi gochase serikali boyego wotenini mugiro bwa Borkewich University yogendrete meyense muri kito Franco Koyo ningane yasobo ekiranu binonye bako tatayina selection gutena ki intumuna Bible bintora ereswa kora akoro public participation yengiya abananchi bako kuna Bible basome ebintu bina kibikogera omora ibwo kwegerero bwene bwo mwanya bantu korase county ya Kisi Thompson Osoro igaganiria Bible n'abana gosemigwa asebo igaborie serikali bakie gotoma chibesa mapema ogenderia emerobelio yechisemi ebento kende bako sabe serikali chibesa chiri chigotomugo cheskuru batoma mapema mnaona abana basiegete cheskuru basiegete mapema time kitaraika asemenjo yo botaka bole cheskuru kakiechecho oganiria serikali gokoro mugiro bwa borokigwa be university can you make sure abantu abaguru lecturers bairani mwe bwana barobu na kinuko bakan kadiyo to bangai bana bairane school abana baserekire baense yitongo kwe ndoja kutwara bana in future kinko reporter ya Radio Vuna ninche Franco Koyo Nekiumbe gikoegera bokoreri Bechi University waso kiangire goteninia omugiro yogendrete na monosa Borkewich University muri kibikya mekyo Constantina Wasonga nigatebire nigo baratini mugiro yiriuka kire serikali yabaka nitibesa shilingi chibilioni 5.2 nubutakianda nanye nabono mugiro gendrete bono aseka gechiki 5.2 have all agreed that the money that is owed to our members is 7.9 billion. We are only asking that this money be paid so that we bring peace and harmony in the sector. It is money that is long off. You pay 7.9 billion at once. The reason why Dons are saying so, the government has been signing agreements with us and they renege. So lecturers have said they are ready to go the long haul. This is a historical date. You have been owed this date for the last 8 years. And now you want to engage these members in paying their debt in another set of 2 years, taking us all the way to 2028. At the end of the day, that debt will have taken more than 10 years to settle down. We have all agreed. Wekira mwanchumu rigire nongoja butorra senchera ere eyobo ikirano lakini gwakangambia mano chasi bali bonsi abaineke na wikire asenchera ayabene maigaye kamera twarengenere Thomas Sumbona chikunduka Margaret mukwana kuganeri emarwa biringia